Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw. Huwebes. St. Jude, St. Jude. Sugabos na devoto tabi ni St. Jude. May pagkakataon magpasalamat diyan sa simbahan, kan St. Jude, diyan sa Lapu-Lapu, kan Legazpi. Good morning, tabi. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. 19 de Oktubre taon 2023. Happy birthday po sa mga naga-birthday. So mga amigo niya to dyan, amigas, o dyan sa Victory Village, Manay Selma Bahoy, Kapitan. May kod ako dyan pa ding ano ba yun sa Barangay 2? Dangugunta daw sa Barangay 2. Eto sa Barangay 2 kan Legazpi, EMS Barrio. Ito pakinggan nyo. Dangugunin daw mga taga Barangay 2. Go! Para sa padagos na progreso, milabal ang satuyang kapitana. Liwat po niya tong iboto. Hiraraitang ibalik para kapitan. Kay Milabal manahilingan, padagos ang pagtabang. Ang Barangay 2 ay matitios niyang bayaan. Kay Milabal may progreso yan, kaya ibalik sa liwat. Kapitan Milabal, ibahan ang kapitan na may respeto para sa padagos na pag-asenso. Ayan, so mga amigo ha. Pwede man nindo ako apudan. Diyan sa sa kay Milabal, Barangay 2. Mabuhay ka dyan, tabi. Ayun, nagarantabay dyan ha. Sinasabi ko sa inyo, may pagkakataon pa, may siyam na aldaw pa, tabi ha. Pwede ka mo. O dyan man sa 16. Dyan yung amiga taman. So, mother ni kumpadreng Ayan Monforte. Si Connie Monforte. Kagawad man dyan sa Barangay 16. Old Albay District. O na ang masirbi. Connie Monforte. Kaya pa dyan sa Roman, subarkada ta si Jojo, si kagawad Jojo Monforte. Yan, tabi. Si Kapitan Ata na Rodenas. Dyan sa 16. Labo-labo na ngunyan mga pahit, So, agom ni Manny, tabi pa rin na, ba, diretso? Manny Tutanyez ha. Sinasabi ko sa inyo. Meli Tutanyez. Kagawad East yan Binanwahan East. Tama si Manny. Binanwahan East. Tama. West siya. Talaga naman Yan. Meli Tutanyez. Binanwahan West. Kagawad yan. Mekos na yan. Sundo kita 10 a.m. tabi. Tingog kan manuan ta Webes ko yan. Pag 10 yung sa tuyang PhilHealth. Kasabay ang bilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Me gusta mi. Usak ko niyan sa pawa si Manayolike. Sinasabi ko sa inyo. Kapitan man dyan. Migong King Reginaldo, iboto para Vice Kapitan. Vice Kapitan kan bangkiruhan.
O Migong King, baysa na ta kung mag-release so opisina nin kamiseta para sa samuyang ika-61 man na anibersaryo. Tabi, igwa ka sa sakuya kung igwanin available tabi Migong King na Rehinaldo. Yan, sige. Ako po si Pio Fernandez sa Diyos Maray Naldaw. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Igwa tulos kita nin mga bongkaras, istorya dyan sa palibot kasabay si Chief Jimmy. Chief Jimmy, Diyos Marhain Aldaw, go ahead. Yes, pwede maray na aga sa mga parantam sa amigo ta napapalaban palaan, kapitan, Sisay, sa barangay Bagong Titi. Bagong Titi. Bagong Titi. Bagong tabon-tabon. Talaga. si Sir Art Gomez. Si Art na Gomez. Yan. Dating ko niyan siya. Police officer retirado. Por kapitan yan dyan sa Bagong Titi. Bagong Titi. Tabon-tabon. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Bagong Titi. Yan. Art Gomez. Si Sir Art Gomez, bala na ka mo dyan. Kapitan yan sa Bagong Titi. Bagong tabon-tabon. Uy, gwapa. Yung kagiri bataman da. Sisay. Chris Dalagit, napapalaban man. Ano man? Dyan da sa sagpun kandaraga. Ayaw. Gari napapalaban man si Chris Dalagit. Kapitan. Chris Dalagit Tolentino. Yan, antukot ka. Senado. Igwa pa ning saro, so pinakakunyan mo, so pinaka-amigo mo. Sisay. Taga Ligaspi. Barangay Banyadero. Aber. Dahil ko isi. So emeritus, na mo na midbin. Dahil ko na ito midbin. Lila ka black. Black ito, black. Wala na ito. Isolated ito. Wala gaya. Kaso, Youth Director Emeritus mo dati, dahil mo pig-endorsan. Blended candidate ito. Edwin Peralta. Yan ang sinasabi ko. Por Kagawan. Diyos, Director, ligawan mo. Mabuot yan, mabuot. Diyos Director Edwin Peralta. Sulula ko, kagapo, kamalig. Sisay. Si Kap Aminosidal. Si Kap Ami. Yan. Kap Aminosidal. Gapo kan kamalig. Yan. Correct. Kap Aminosidal. Re-electionista siya. Re-electionista. Kap Ami is the name. Yan. Nosidal Kapitan is the game. Yan. Marita na kita tabi pa Sige. Ikinaugman ni PNP Regional Director West Tremondo Obingke ang pag-inbitar sa iya kasubanggi ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na maging mayor na bisita kaso banggi sa induction kan women planters officer sa barangay Buga, pero kadakol na mga women planters officer sa mga pagtaraning mga konsiderado na mga critical na mga barangay. Pero yaraon duman na indikasyon na ini na talagang babalik na sa normal ang sitwasyon kan na pasi orden sa pagi kan na mismong nagpiprente mga opisyal na kan na mayor na alangkaw na opisyal kan PNP digdi sa Kabikulan yaon mismo sa barangay Buga kasubang ginagpamatanga tabi padi nakipagbaili magin itong sa opisyal kan Philippine Army. Very good. Sa pagtaram sampangan kan gulping kababaihan ibinunyag kay ni RD Obingke na day pa man siya na haloy digdi baga sa bilang regional director sa Bicol, alagad familiar na siya sa mga sitwasyon sa mga barangay kan Libon, urog naan mga liblib do mga delikadong mga lugar sa pagsabing daiisi wala nakakaisi palantabi pa sa Libon. Naglalaog siya sa mga barangay, sa mga liblib na barangay kan Libon. Aram niyan barangay Buga, aram niyan Mulos-Bulos, Pinagbadilan, Makabugos. Nalalaog na niya yan in his little own way. Kwantal, ano ba? As in, physical siyang naglalaog si General Amang sabi Obingke? niya,
Ba, talaga. Gustong sabihin, sa mga critical na lugar, partikan pag-aram kan sitwasyon, may diskarte sa siya na nalalaog niya ang mga lugar na yan. Well, if we will take it as it is, Compadre Chief Jimmy, magayon nagibuan ng sarong general. Oo, Oh. kaya kasubanggi, dahil mo man makontra ka, maski sa pagtaramo, dahil luwas, dahil ng script, aram ko ngayon, pinagbadilan, aram ko ngayon, mulos-bulos, ang ining buga ngayon, pamilyar na ini sako, lingid sa inyo ngayon kaaraman, nalalaog ko ini. Ba, that's good enough. Ano, sige. Oo, kaya, Oho. ang kahaditan ngayon, problema nindo, aram ko kung ano ang sa inyong pigsusuprir na mga problema digdiin. Ang solusyon, presence kan pulis, Yan, kan mga presensya. otoridad. Sige, sige. Sa ibong nalado, dakulaon man ay pinapasalamat ni Congressman Fernando Didi Cabredo, takan inot baga, apiloan niya ang presidente kan Pilipinas and iba pa na mag-intervener sa problemang ini. Ingon yan, gari iyon na ini ang pasiring na ang direksyon sa solusyon na maging matrangkilo na sa mga barangay, ibalik na sa normal, sa mga nagharali, magbalik na, balik sa dati na pag-ingawa, ta-identified ang mga barangay, mga taga-barangay sa Libon, mga mahihigos, lalo na sa pagtatanom, and reconocido ini kan Regional Director kan PNP, nan Libon Rice Granary, and digdi ko ngayon napatunayan, napaguna ko ngayon, bako literal na mga planters, women planters, ang mga ini, kundi digdi niya napatunayan, biblical pati ngayon, na pagtanom, iyo ang saro sa mga nakasurat sa Biblia na may basta may pigkot siya tabi pa de na dapat suportaran ining mga espersos na ini na pinagigibo digdi sa mga barangay sa Libon na mismong mga kababaihan nagtataranom. Yan. Di nakapag-attender ka doon makasubangi Compadreng Jimmy. Baraylihan dumantabi pa di, pati si Army, pati si Congressman Didi Cabredo, nagkuskus man, nakipagkuskus, nikapagnusnosan kan sapato sa baraylihan sa mga kababaihan. Yaon, pati binitbit ni Ardi, so mga Bastoner, so mga bastoner. Bando, so PNP PRO 5 band. Yan. Yaon si Ma'am Karen Ranyola Formales. Yosim, ako ko. Higit sa inyong kalaman, ang bayan po ng Libon ay hindi na masyadong ay familiar na sa akin. Kasi po, in my months of stay dito sa Police Regional Office 5, lingid ko sa inyong kalaman ay from time to time, pumapasok po ako dito sa bayan ng Libon upang personal na makita ang mga sitwasyon na mga nare-report dito sa Libon. Para sa inyong kaalaman po, ako po ay nakakarating hanggang po sa liglipan ng mga barangay. Hindi nyo man ako nakikita dyan in my own little way. Pinapasok ko po mismo ang mga liblib na lugar dito sa bayan ng Libon. From here sa Buga, paakyat, dyan sa Pinagpadilan, hanggang doon sa Mulos-Bulos, and so on and so forth. Doon sa kabila naman, sa Pamilya Sagrada, sa Sarunsi, hanggang sa Macabugos, yun po ay naging pamilyar na lugar na sa akin dahil po sa aking gusto na may balik ang katahimikan dito sa bayan ng Libon. Yan. Mga kababayan ko, ako ay pinagtanggaan ng pananalita, subalit karamihan po dito ay sa salitang English. Ayaw ko po sanang basahin, kaya lang baga yung kawa ay mamisinterpret niya at hindi na ako igagawan ulit sa susunod kong pagsasalita. First, allow me to congratulate the newly inducted officers of the Women Planters of Libon. We hope that you would work hard to promote the welfare and well-being of your members. Nung binanggit ko sa akin ni Kong Didi Cabrito about planters, hindi pa ako ng dalawang isip na paulakan ang kanyang imbitasyon kasi po sa larangan po ng isang sagrado katoliko na mamamayan,
ang planters po ay nababanggit sa ating banal na kasulatan sa Biblia at ito ay nagkakaroon ng iba't ibang interpretasyon pag sinabi mong planters. Andyan po yung parable of the sower, parable of the harvest, at ito ay iba't ibang interpretasyon. Sa Biblia siguro ay ang interpretasyon ng planters ay pagtatanim ng magandang loob, magandang asal, at pagtatanim ng kapayapaan para sa ating komunidad. Pero dito sa bayan ng Libon, I am very elated dahil nalaman ko po na ang planters ay literally pagtatanim ng gulay o kahit anong pangkabuhayan para sa ating mga mamamayan. In your own little way, natutulungan ninyo ang sarili ninyo at natutulungan nyo rin po ang buong mamamayan dito sa Libon. Sana po magkaroon pa ng pagkakataon na may pamamahagi nyo ang inyong mga products sa pamamagitan ng tulong ng inyong representante upang sa ganon makinabang din ang mga nearby municipalities ng Libon Municipality. Today, ngayon po, we are gathered to usher in a new milestone for these organizations to recognize. Iyon yan tabi pa de. Yan. Alam ba, so kung pero mga malamanon, Iyo. mensahe kan Regional Director kan PNP Digdi sa Bicol, Police Brigadier General West Raimundo Bingke. Mantang pigdadangog ko si General Ubingke, Chief Jimmy, pade na nakakadyanda baga siya surreptitiously sa mga liblib ng barangay. Pinag-isip ko, ano daw kung isikan municipal police station? Ano? Dahil nga ning nakakaisi. Dahil nga ni isi. Yasa ka. Bako? Wala ito sa script tabi pa de. Kaya- Napigtataram niya. Gusto sabi, familiar talaga siya na kan mga barangay. Nyan. So, Wala ngayon nakakaisi na ako nakakalaog digdi. Nyan. May problema yung municipal police station. The general himself. Narumduman ko kay ito kumpadreng Jimmy. Bayaan tango na si General Ubingke. Nagakadyan man kay ito, arog man ka na style, saro man na provincial director kang police. Ayo, Yan. nalingawan ko na. Si Maki. Si Maki Makabinta. Yan, si Kalbo. Barkada ta ito. Nakakadyan ito, banggi pati, eleksyon man ka ito kan nakaging mga taon, kumpadring Jimmy. Yan, si Maki ka ito nagdadyan, kung saan na siya, disguise. Dahil lamang ni nakaisip man ka ito now, Nakakalo sa na ito, Perme. nakakala ito ta bokal yan. Sige, si amigo. Masama man ito sa matibay. Matibay ito now na utro yan kumpadring Jimmy sa persona na mismo ning sarong general. General. Minapasiring yan surreptitiously even yung kunyan, yung municipal police station is caught with their underpants down. Taday, sabi bagaday nakakaisya no. Wala nakakaisi para lakpakan sa mga tao. Yan. So, aram mo kumpadring Jimmy, ining pangyayaring yan, this is first in history na ang sarong general, sarong congressman, pati yung halangkaw ng mga opisyal kan Puwersas Armadas, nakikibayli. Nakikibaylo. Sige, surupuan ka sa banggi. Video kan mga pamakan ambassadress na pod. Yan ito mga sa beautiful, mga beauties na police. Bastoners, mga bastoners. Bastoners, oo. Ngunyan. Wala pati sindaman dumang. Yan. So, aram mo kumpadre Jimmy, the message is that it goes beyond sa pagburubayling yan. The message is that wala terrorism, wala kayo. Terrorism will not reign, day marinar sa tuyang susyudad. Dahil kung na yan, statement of peace na yan and statement of, sabi na nga ni, assurance o bunuan. Nakikisala mo duman so army, so alang ka na opisa sa nasungaran kan army. Yan. Lingaw ko So, na. halik dito sa 9th IB. Hindi ko sabot ito ano. Basta yaon, Puwersas Armadas and Police and yung civil government through Congressman Didi Cabredo is, kunya niya, very historic yan na So pangyayari army nga, istorya man kan army, tagaribagong batalyon commander na Destino Digde, nagkortesiya man sa kay Congressman Didi. Oho. Pagkortesiya,
makibaili na ya kita. Mhm. Umin, sabi sa Pilipinari, bata nga may ikon nga kami, may operasyon. Aha. Sinit aside ko na nga sa operasyon, ta congressman na nagagda na makibaili. Nakibaili man ang gadtawi pa rin, buminaili dumaan. Yes. Oh, si Yeah. RD, nakasibilyan. Mhm. Nakasibilyan. So, inagihan mi sa mga critical, sunog po, may binadil baga duman na duwa. Oho. And, pero, dahil ka man talaga mga kaaditan ta, pag-una mo, may presidente. Siyempre, iyan ta, nakabuyagyag na okasyon na yan, yaon na dyan so security protocols. Yan. Iyaon pa sa Oo. nadigdi sa may area kan kamaligin o bata, nangalas na sa ibang mga pulison nga Yan. may barailing nga duman sa buga. Yan. Ang kairibanan palang duman na sa laduman kan Puersas Armadas, so commanding officer ninda na si Teniente Colonel Peter G. Barola kan 49th IB. Ito, kaya nagkortesiya man sa naya, inagda na kang kurisman, makibarailing nga kita, barailian duman. yan. So yan, sabi ta na nga ni, maski si Congressman Didi kan nakahuron ta kaswapon, this is a strong statement. Terrorism will not reign. Yaon kami. The civil government and yung Puersas Armadas and yung Philippine National Police, because yung PNP baga is civilian in nature, handa na dumapa sa Indo. Yan, mga yaon din na. Kaya, ini dakulaon na bagay ini, kumpadreng Jimmy. Iyo. Imagine, buga, sarong libib na lugar, sarong delinquenteng barangay, nakibay lang general. Dahil ka kan dyan maski sa mga buot kang yaon dyan na ordinaryong residentes, makakaigwa na din ko niyan. Makakabalik na yung normalcy, sabi nga ni iba ni Congressman Didi Kaswapon. Tinapot ko nga ni so regional director. Sabi ko, director, anong masasabi mo na naiyaong kasalaog kan critical area? O dahil, sa panahon ngayon yan, kaya nga ni ako digdi, tayo pamati ta sa mga barangay digdi na nagkakatarakot, na ako nga ni ngayon mismo digdi, naglalakaw-lakaw. Yan, no. So, dakulaw na ko niyan, statement, hilingon ta ang pag-snowball ka yan sa mga maabot na daw sa pagbabalik kang normalcy dyan kan peace and order. To, yan ang katuyuhan kayan kan arog ka na sistema. Plus, siyempre, dahil ta matatawadan kumpadring Jimmy, ining mga women planters. Correct, oo. Iyan ang talagang institusyon na yun sa 3rd District Bako, institusyon na yan. Yan ang ehemplo, nationwide, dapat nga ni magkakorupya ni sa ibang mga distrito man na pag talagang may paghigos, may pagtatanom, o yan, maasinso, dahil masyadong magpaparalaom sa gobyerno. Dahil sa natatapos sila sa pagtanom, mga entrepreneurs na sila, kumpadring Jimmy. Correct. Yan, okay, sige. Okay, so yan tabi pa din. So pinagtugay-gaya niya to, successful o matrayong po, na naging aktibidad, maugma, makonsuelo, and orally na naging malibyano so dalagan kan mga aktibidad kaso bangging. Uyugod man kumpadring Jimmy, may banda, live band. Live band, pagkatapos so mga beauties bagaan, mga beauties kan regional office number 5, na luluwas bagay sa mga importante man na mga okasyon baga mga sa sentro sana. Pero ini sa lakeside. O di kon si Congressman Didi, si amigo, kontintado itong todo. Yaon ito dyan mo niyan sa Ayala. Oh, taon-taon maduman nga na ko pagka-programa. Dakon nagulpit sa kababayli ka sa bangge sa maskisisay minago yun. Yan tabi pa ni anso to yung mga dagdag na informasyon sumada kan pagtugay-gay niya to paglaog ka sa bangge sa critical area na konsiderada pero luway-luway na yan na pigbabalik o pigpupunal sa isip kan mga taga-barangay sa Libon Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Ali dyan sa luwas. Congratulations. Let it be the start na tabi kan pagbalik sa normalcy. Mapunas na yung stigma, yung trauma na yaon dyan. And this is a statement na terrorism will not ever reign. Makakapuntos ni nagkakapira pero dai po kamo matriumfo. Yan. Yung reign of terror dyan sa Libon, particular dyan sa mga nagkaornambita na barangay, buga, yan na pinagbadilang gabos-gabos yan, nagkaornambitan tabi,
makakabalik naan sa pinagapon niya tong high level of normalcy. Iyon ang katuyuhan. Yugon mo ang history yan in the making. History na naikon na dyan. It will go for so long a time. General, yaon dyan sa critical na lugar. Commander kang Persas Armadas. Ang civilian government, yaon man, yung congressman, nakihalubilo. In the middle of the night, nag-urugma. Yan, kaya, statement yan, terror will not reign. May katapusan ka mo. Yan, tabi. Sabi man ni Mayuyit, tabi na, kagawad man si Tata Uti, kan tabun-tabun. Si Tata Uti na Mayores, si Jose Uti Mayores. Yan, good morning dyan sa Indo. Kagawad ba yung kan tabon-tabon? Usi Bisoy na hana. O kagawad man ni kang barangay 15 Ilawod East, dahil man nido paglingawan. Si Edward Bisoy hana. Yung mga amigo dati dyan, pwede naman yung mga jingle kung meron ka, apudan lang nindo ako tabi tanganing magkahururon. Tabi Jose Ote Mayores, kagawad kan tabon-tabon. Dyan sa Victory, siyempre manay selmang bahoy. Sa dos nga ni padingnal, sa ito sa dos. Si Sayja sa dos nga ni. Sa oras 9:35 sa Pilipinas, si Sayja nga ito sa Barangay 2. Para sa padagos na progreso, milabal ang satuyang kapitana. Liwat po niya tong iboto. Hiraraitang ibalik para kapitahan. Kay Milabal manahilingan, padagos ang pagtabang. Ang barangay 2 ay matitios niyang bayaan. Kay Milabal may progreso yan, kaya ibalik sa liwat. Kapitan Milabal, ibahan ang kapitan na may respeto para sa padagos na pag-asenso. Oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kitang mga oragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte, para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilabian. Paracetamol caffeine is a generic name of Frexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha. Power pula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan. Power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para uma, para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilabian. Paracetamol caffeine is a generic name of Frexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Happy Elderly Week kasi maugmangan daw sa inyo gabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH, Bicol CSD. Bakunado asin protekta
apektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo mo. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng ginhawa with Generica Drugstore's 20th anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Konsulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932, series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang Earth Forum and Expo Year 2. Earth Forum and Expo Year 2 may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Ang Earth Forum and Expo Year 2 masentro sa E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Maaantabayan poon Oktubre 18 hanggang Oktubre 21, 2023 sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga aktibidades: Oktubre 18, Miyerkules, alas 10 ng aga, opening ceremonies and ceremonial cutting of ribbon and blessing of exhibit booths. Keynote address on the theme Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Honorable Cynthia A. Villar, Senator, Republic of the Philippines. Alauna imedya ng hapon, Reducing Marine Plastic Litter. Alas 3 ng hapon, Resiliency in Terms of Sustainable Development and Greenhouse Gas Emissions. Engineer Ladi Azur, ENP, MCDRM, CGDH1, CTDRRM Officer. Oktubre 19, 2023, Huwebes, alas 10 ng aga, Creating Alternative Livelihood for Fisher Folks. Alauna imedya ng hapon, Go Green, Go Digital, Food Sufficiency. Alas 3:30 ng hapon, Digital Clustered Rice Farming. Oktubre 20, Biyernes, alas 10 ng aga, Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Alauna imedya ng hapon, Food and Water Safety, Preventing Food and Waterborne Disease for a Healthy Community. Resource speakers, Dr. Mildred Tianes, Medical Officer 3, and Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3. Water Safety and Mental Health During Environmental Emergency. Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3, and Miss Windalyn Baluis, Nurse 5. Hatod sa Indo, kan DOH Regional Office 5, Oktubre 21, Sabado, alas 10 ng aga, The Impact of Laudate Deum on Climate Change. Alauna imedya ng hapon, From Aging to Saging, Senior Citizens Health and Wellness Day. Mari na, magpartisipar, asin makisumaro sa DZGB Earth Forum and Expo Year 2. Ang Earth Forum and Expo Year 2, makikiling asin madadangog sa radyo DZGB, DCGB News Online Facebook page, DCGB Live App, as in DCGB YouTube channel, and Earth Forum and Expo Year 2. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors: Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Department of Health Region 5, Department of Environment and Natural Resources Region 5, Legazpi City Office of the City Environment and Natural Resources, Ayala Malls, Legazpi, Kalinga ni Loria, Good Found Cement Corporation, Congressman Didi Cabredo, Taranuman sa 3D Albay, Department of Tourism, Aral, Lampara at Musika Sounds and Light Services, Department of Agriculture, National Food Authority, Converge ICT Solutions Incorporated, Sharmila Printing Press and Advertising, LCC Malls, The Concourse Convention Center, LCC Food Garden, Bicol Food Delight, AVP Catering Services, New Blossoms Catering Services, Juliana's Catering Services. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good morning palantabi dyan sa mga listeners niya to sa Kamalig. Dakol makitang mga paraantabay dyan sa Kamalig, Albay. Good morning. Yan, dyan sa Kagiba, labi-laban so pasasalamat kaso nakaaging mga aldaw. Nakapasiring man dyan yung kalinga ni Loria. Nakapagtao man ni so inabot sa nang makakaya baga mga medical apparatus, equipments, arog kan pang blood pressure, thermometer, mga basic na kaipuhan talaga kan sa tuyang
sabi na nga ni grassroots diyan sa barangay sa Kagiba kan kamaligano yung kalinga ni Loria salado man kang salud. So abot man kan magakaya kan grupo nga ni Kaloy SD 2025 kalinga ni Loria. Yan, diyan sa Kagiba sinda ka nakaagi mga aldaw. Mga simpleng thermometer, blood pressure apparatus, asin iba pa, wheelchair sa mga nangangaipo, sagkod na maabot man tabi kan simpleng kakayahan kan kalinga ni Loria. No? Sige, sarong report bago kita mag PhilHealth. Nasa linya si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga paraantaban sa dagdag na bareta para kan decampment order kan gobyerno provincial asin kan mga certifications hali sa DepEd asin concerned MDRRMOs balik man giraray o kaya sa original man giraray nindang mga voting centers maboto itong mga residentes na nasa laog kan permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Initabi Serpio latest man hali kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa kung sain ka nakaaging simana sa live interview sa DCGB na ipahayag kan na direktor ang relokasyon ng voting centers kay ninganing mga nasa permanent danger zone kan Mayon susog sa binilog nindang contingency plan alagad dara kan certifications hali sa MDRRMO asin DepEd na safe naman gamiton itong mga classrooms asin voting center sa laog kan danger zone. Kung kaya iginilid na mo na Serpio kan Comelec Bicol ang nasabi ng plano. O di kuan pala Dain na mo na kaitong kasiributan na mahanap sinda ning alternatibong voting centers, mga precincts ta diyan nasa kwan sa original na lugar. Roger Serpio, nasa iginilid na muna kan Comelec Bicol ta susug nga ni sa pakipag-ulay taki Attorney Valesa nga na pagkagasigon sa iya. Aprobado naman ninda ining day na pagbalyo ning voting center sa pinagko-consider kan na sa indang ahensya iyo ang convenience kan mga botantes buda menos gastos asin day na nin posibleng magkarilibungan. Dagdag pa Serpio ni Valesa kung yun man kay ni sa mga barangay officials kung kaya itong 16 na mga barangay na nasa listahan kan Comelec na nasa laog kan danger zone sa original sindang voting center maboto particular na apat na barangay Serpio kan Kamalig, Anuling, Kerangay, Suwa asin Tumpa. Ang Daraga, Iguanin Tulo, Banyadero, Matnog, asin Miisi. Sa Malilipot, Calbayog, Kanaway, San Roque, kasarabay ang San Jose, asin Poblacion 1, 2, and 3 kan na nasabing munisipyo. And Duwaman Serpio sa Tabaco City, ining Buwang, asin Barangay Magapo. Nakapunta man Greg Serpio ang pahayag ni Attorney Valesa. Pero right now, hindi na natin i-implement because ng maraming factors. One is, hindi decampment orders necessary. Pangalawa is, nagsabi naman yung mga MDRRMO, concerned LGUs, plus yung DepEd, plus yung mga barangay captain na affected na, barangay officials, mga barangay na affected na, since na magpapoto naman sa voting center din na. So, on our part is, taking into consideration yung convenience ng mga potants. Yung na naisipan mo matahin kung transfer natin yun, yung convenience. Kaya of course, na hindi sila mati-disadvantage. Kung malito yung election, dito ba sa natin voting center? Meron po ng voting centers po ay nagkaroon na po tayo ng instruction. Good news po. Meron ng certification din everything. May certification check and make the certification yung bills na maayos yung voting center. So tayo. Kasi na-inspect na namin yun. Ano ang pwede ko natin maka-trailer para i-push sumalin yung contingency na? Is mo may disaster ka sa Alright, Serpio. Yan tabi medyo 2x2 lang yung pasok So mga salient points tabi duman Joshua pa sa hapot mo tabi na sinimbag. Ang context tabi Serpio na nga nito may ginilid sa contingency plan dahil naman sa mga certifications pero in kaso magkaiguanin na kumbaga kalamidad or agad mangyari so sitwasyon kan Bulkan Mayon ipo-push through itong itong contingency plan na paglipat ka na mga voting centers pero as of now tabi Serpio gilid na mo na
para sa convenience siya kan mga butante. Approve man ini kan central office kan mga concerned barangays and so MDRMO and kan DepEd. So meaning to say, itong contingency plan, yaon lang, isi-switch lang kung kaipuhanan over. Naka-standby sabi siyempre itong contingency plan. Remember, nasa alerto level numero 3 kita. Kaya, kung lang isinda, naka-ready lang. Yaon so template, yaon so sa indang kunyan, readiness. Pagkaipuhanan, pang switch, dumantulos ang birada ninda. Roger to that, Sir Pio. Madali una sila. Ta-approve man ini kan sa indang central office. Roger to that. Sige, alright, Sir Pio. Yan ang mga latest na mga impormasyon halibig sa Comelec Bicol. Joshua Bino, DCGP. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa Comelec Bicol. Yan, so mga maburo to tabi, ano na nasa laog ka na 6 kilometers permanent danger zone na barangay. Dumang ka mo sa dati nindog pinagbubutuhan na eskwelahan. Tapos, nakaready sa naso contingency measure na pag mag-alburuto, remember, nasa alerto level numero 3 pa kita tabi. Ididiretso ito tabi, i-switch on and i-implementar ito tabi. Sabi man ni amigong King Reginaldo, yung barkada tapalan dyan sa 2D Albay. Sa opisina ni Congressman Joey, napapalaban man si Arnolf Ramirez Lorcha para kagawad kan barangay Pawa, Legazpi City. Talaga ha? O si Arnolf Ramirez na Lorcha, kagawad man dyan sa Pawa kan Legazpi. Si Mario Miralles man kan Bangkiruhan, kagawad man buda si Kid Barameda kan barangay kagawad man kan Bangkiruhan. Siyempre ang pinaka-the best man, kagawad Edwin Peralta. Yan kan barangay Banyadero. Inasabi ko sa inyo. Salamat kan sa inyong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Padi, gusto ko man kuta ng